Qansina yachakojkuna imaynalla kashankichej, tukuyniykichejpaj uj jatun napaykuy kachun. Uj kaj. Kayqa quwichu juk'uchachu. Arí, kayqa juk'ucha. Iskay kaj. Kayqa michichu alqochu. Arí, kayqa michi. Kinsa kaj. Kayqa burruchu kawalluchu. Arí, kayqa burru. Tawa kaj. Kayqa wakachu kawrachu. Arí, kayqa waka. Phishqa kaj. Kayqa k'ankachu wallpachu. Arí, kayqa wallpa. Sojta kaj. Kayqa ushachu khuchichu. Arí, kayqa khuchi. Qanchis kaj. Kayqa chilwichu wallpachu. Arí, kayqa chilwi. Pusaj kaj. Kayqa atoqchu alqochu. Arí, kayqa alqo. Isqon kaj. Kayqa ch'uspichu usachu. Arí, kayqa ch'uspi. Chunka kaj. Kayqa hamp'atuchu katarichu. Arí, kayqa hamp'atu. Chunka ujniyuq kaj. Kayqa quwichu huk'uchachu. Arí, kayqa quwi. Chunka iskayniyuq kaj. Kayri p'isquchu pilpintuchu. Danos la respuesta en los comentarios. Kayllakaman yachakujkuna kashan, askhamalla kachun.